Never give up. Monit atum kachekhamkhe ke anechar lo. Lapen kachelang un-e ke Karbi atum ke thepik an do. Komane amonit jongsi a-career aphan chibil bomlo putangte kaprek atum ke aning sodunpo, ne pen apar nangle jetna pu. Ne YouTube klemkle aphrang ke komane bang nangnek choi detna pusi matha. Bonta nening chiber thipsi ne YouTube along video upload lo. Non la-an angdeng sitame nanglelo. Nephan bad comments nangkepi atum dopik, bonta nele ning chepa-oi rong pulotangte angsong ke ledundelo. Lapen ke monit atum laso bad comments nephan chot ma nangkepi? No. Karbi artist atum aphan anta do laso bad comments. Karbi actress atum jongsi live performance kanlo pulotangte kelangno kangtang pu pen dangloklo bad comments kepi kedundun. Lasi monit atum kelangdun un-e pu ke thepik an do. Lasi to all my subscriber, nanglitum jongsi YouTube klemji ning hang pulotangte therak ri phere re pin pen le klemnon. Nang jongsi keklem kedam mesen pulotangte nangphan jakong nangkepabop dunji aphan ke nang roast lapen bad comments ke vangbompo. Lasi bad comments vang sita klemnon, nang ke-roast bang do pusita ington rinon, athe atum ke ne pen nangle jetna pusi halatum ke nangkelangdun un-elo. Famous Karbi female YouTuber Rublin's Diary. Alang sitame kipupon do, katherak pen kaphere ke apor chepa-waste chotlo pu. Lasi ne pudamji abang ke katherak kaphere pen ke itum time chepa-waste chotlo, non apor ke chepadam chotlo, kalanglo. Lasi labang ke ahok, nanglitum ta phere re pin pen le klemnon. Rublin's Diary mata kachipupon do video upload le aphrang, nephan ta bang nangnek choi detna pu. Neli ta la channel kangpu cheng ahut abang ke 79 isi kangpu. Video ta ready lo, ke-uploadji aphan ta. Ta la katherak abang haji kaphere abang tum kita ma kuponi. Lasi alang ta klemkledet pulotangte rat atum ke aning chingsam abang avelo non son ke. Lasi nanglitum ta therak ri phere re pin pen klemnon. Mo ade hajak lote halatum nangtondundelo, nangpudun abang avelo. Just keep doing, never give up. Nangphan det kali, nephan det ta kali, Jinu Vlogs Karbi actress atum aphan anta do kelangdun un-e ke. Just nanglitum chiklemvetnon, nanglitum jongsi success lo putangte ning cheparongnon, keep doing, don't feel shy. Nangparjetna, ne pen apar nangthekdetna pusi halatum ke nangkelangdun un-elo. Lasi pini a-video ke la-ansi kangtonpolo. Thank you so much. Akimi viewers atum an, please share, subscribe my YouTube channel. Thank you so much. Never give up. Okay, isi kepachini alamthe, most of them are asking my contact number in the comment section. So, lasi ladak abang ke ne nangpi thekthedetlo, lasi nanglitum jongsi Facebook do putangte Klarbong Good Life pu search non, hadak WhatsApp button theklongji, lasi ladak pen enponnon, anke nangtum aphan kopisi kenangji ma nephan message nangpinon lapen nangchingkinon, nangkornon, lasi ne apor ante nangtum aphan nangthanponpo, lasi hadak pen le ne number enponnon. To tangte pini ke an halo, bye bye.